Faatalofa alofa ma faafeiloai i le mafuta mai o lo tatou atunuu i le tautua lava lenei a le Televise a lou aiga po o le EFKS TV i le maimoa mai a so o se Samoa, e le gata i Samoa nei faapea foi i atunuu e mamao. E pei lava ona masani ai po o aso Gafua taitasi o le faaopoopoga o le tatou polokalame ua faaigoaina o le Lauao Sinasina. E le toe tau faamatala ia te oe le atunuu pele le taua o lenei polokalama. O lo o sasaa ai ma faasoa ai le tofa, o le uta aemaise o le silafia o outou tuaa ma o tatou matua, e le gata i tuga ma toalia o lo latou savaliga, ia aemaise foi o mea na tutupu i totonu o le tatou atunuu ma le toe tatau manatu i le tala faasolopito o le Malo Tutoatasi o Samoa. E faiva ese Lopepe i lenei afiafi i le matau mai, ia, o lea foi ua mafaatasi ma le afioga i le Tama Aiga, le afioga a Tupua Tamasese, o le afioga i le Tuiatua, ia o ia foi o le afioga i le Taisi, ia o le afioga foi ia Tufuga, e faamanino ma faamalamalama se tasi lenei o mataupu, ia pei ua ua tele i ai faamatalaga a nisi o le au suesue ma le au popoto, ia a o lea lava e afio lana afioga o ia tonu e fitoitonu i ai i le mataupu lenei i Pulemelei. Ia, o lo o i ai le taofiga o nisi o le aufaitautusi o le atunuu. Ia, ae mo i tatou o lea e fou la outou faafofoga ma le tatou faalogologo, o le laolao lelei lenei. O nei tala faatoa e maua ina ua e asia le Universite, e asia tusitusiga ma maua ai sou silafia, a o lea ua maua ina ua faasoa le afioga i le Tama Aiga. O le a aafia i lana malelega le tulaga o lea fanua, ia aemaise i latou na uluai faatoaina ma mafuaaga na ala ai ona aumai i lona aiga, ia tainane foi o sailiiliga na faatino i luga o lea ogaeleele, o le a se mea lelei ia e taoso ai ma tapena ai tatou i lenei foi vaitau. Lau Afioga i le Tama Aiga, ia, ave ia le malelega, faafeiloai si o tatou atunuu, ia, a o le i faagasolo le ta polokalame ma le ava tele ma le faaaloalo. Tumau pule Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Tama ma o latou Aiga, Aiga ma o latou Tama, ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Faatui ma Tootoo o le Faleula ma le Tama a le Manuatele. Ia o le aoaotetele lena o le faalagiga o le tatou atunuu. Ia e faatalofa atu ai i le faafogafoga mai foi ma faapena le tatou galulue faatasi e saili le mau, saili le afuaga, saili le faavae ma mea e lagolagoina, ia po o mea foi e faapena ona fetuu pe e faasea i ai tagata ona e le faavaea. O le a amata mai la lau faamatalaga i le faasea. Lelei. O le faasea i le galuega lea na fai nei i o Pulemelei e faatutu ia le tagata lea o Toa Heyerdahl. Ia o se tagata lauiloa i le lalolagi, tele ana mea matautia o lo o ua fai. Ae a silasila foi se isi i ai i faamaumauga, tele tagata e faitio i ai fai mai e le faavaea ma e le pa, e le moni na mea. Ae o le mea e talitonuina ai ma ave ai le faamuamua i le mau ma le olaga, ona e le o se tagata e faavae i upu. O mea uma e fai e Toa, e saili ia le molimau e faamanuiaina ai ia, e faamaonia ai ia, ia le mea lea e fai mai ai. Pei foi la o tatou ia, a silasila foi i ai, ia ua leva ona i ai ia Pulemelei, le sa faapena ona sailiili ia po o le a tonu le taua ma le le aoga, e le gata ia Samoa ae faapea ai le atu Pasefika. Ia, o lea foi sa omai lava le tele o tagata ae le i oo mai ia tatou faigamalo ma silasila i ai ma fai suesuega ma molimauina, e taua tele le molimau la i le soifuaga ma le talafaasolopito o le tatou atunuu atoa ma le atu Pasefika atoa. La lea la, ae le i, e le i amataina foi le galuega a Toa, a ua leva ona lauiloa i le lalolagi ia Pulemelei. i mea o tagata foi ia na omai i Siamani, ia faapena foi i le nofoaiga a Niu Sila ma vaavaai i ai, e matautia ia fausaga ia ma mea, le molimau la lea. Ia, ona ave ai lea na o na o le mea ua aumai ia pepa ma faamaumauga o le molimau a tagata ma mea sa e ono tutupu, ae leai lava se isi na faapea na laga i se taofi o le a alu e fai le galuega, aua o le galuega e taugata. E le gata e taugata i tupe e faatino ai, ae taugata foi le suemaiga o tagata e malamalama lelei i le science. Aua o aso nei, e le auga foi lele lou faapea mai a mea la o le mau lea a matua po o le mau lea a matou, e leai, e taua ona lagolagoina e le science. Ia, a lea la, na sau toa vaai i ai, ona manatu loa lea, o se tasi lea o mea e ao ona fai i ai lana galuega, ona e tele le molimau lea e aumai i i. Na faafefea lau Afioga Vaelupe le Malelega? Faafefea ona maua le lua fesootaiga ma le tagata nei o Toa? O tuataga lea po o lea Joe Angeli, o ia la lena na mafuta ma le alii, ona fai mai lea e fia sau, aua o le taimi lea ou Taitaifono i le board, e fia sau la ma te feiloai. Ia, ona o le mafuaaga, o le faavae la lena ma le afuaga o le mafuaaga. Feiloai. Ia sa faapena foi na luagia ina ua maua le tala o Toa, o, ia, o pei o le faamoegapi le malaga o le Faatuiese, aua e tele foi tagata e faapena ona faatautee i ai i le maua si alii. Ia ae ona ua ave ave, e so o se mea e fai, e tumalo lava le mau a le toeaina, aua leaga e le o se tagata foi lea e faamoemoe i tusitusiga o le mea lea. A se isi tagata. O le tagata e alu e sue le mea e faatino ai. O le la ua manino foi le fesoasoani ua aumai. Ia, o lona uiga o le saienisi le tagata. Ioe. O le tagata suesue foi. O le e sao lelei lava. Ae le o le ituaiga saienisi foi lele e faamoemoe i pepa. Ia. E manao e faatino i mea e fai. Ia alu ae tuvai le mea na tupu. Tuvai lana molimau. Ma e tele, e tele, e ese le lauloa o le tagata i ana tusisiga ma mea na ia fai. Tele foi tagata ae silasila nei i ai mo faamaumauga, sa tetee, ma o lo o tetee pea lava i lana. Ae o le mea e faamamafa ia te au, ia, i le galuega lea na fai nei, ua se i au, ua toeitiiti atoa le 200 tausaga, o omai lava tagata e matamata ai ma fai, ae leai se mea na faia. Ae ona ua taunuu mai Toa, sau loa la lea fai mai ia te au, ua iloa oe, e tele ia le aoga Le feau lea i o. Aemaise la o lou taofi, o i e afua atu ai ia le Atu Polenisia. Ia i le Polenisia, ai ia le mea lena, la lea la, o le a ou alu e tapena mai o le tupe, aua o mea faapenei, taugata tele. E le gata e taugata mea o masini e fai ai le galuega, ae taugata foi tagata foi ia, aua o lona uiga sue mai le tumutumu o suesue faapea e lagolago ai ia le galuega. A o ia e taulamua. E taulamua. Ia pei lava la o isi mea uma foi ia, o le toeaina e le faamoemoe i ni tusi ma ni mea, o le mea e manao ia i ai, ia maua se molimau e faamaonia, aemaise mai a e mai e e faasino i ai. Pei la o tatou nei, manaomia e le toeaina ia le poto mai fafo ma le mea lea, ae sa manaomia tele foi se mau o Samoa o lea e tu ai a mea nei, ma le Pasefika, aua o lona uiga, e leai se mea na aliali mulimuli mai e tusa lona fausaga, pei o le tele ma le loloto, ia ma le mamao o le vaai foi la lea i totonu o le Pasefika e pei o Pulemelei. Le, le gata la i lea, e leai foi ia se fuainumera i o i le Pasefika atoa na te maua PC o i i le mea lea. Ia, o le, po o le a la le faitio a le tagata fai mai o le cowboy, o le, ia, ae ia ita ia, ia, ua faamalieina lota loto, i nei tausaga e fia ma le faaaeae a tagata na ave i ai. E ua ou taliaina ma ou talanoa i ai ma matou felagolagomai. Ia o le mea la lea ua i ai nei, e moni lava o la e le o mautu, ae ua i ai se ata. Lelei. Ua faapena ona oo foi la ina sami le mea, e le i manao le toeaina e aumai ni papalagi po o ni Iunivesite. Na manao le toeaina ia lau mai lava tagata o le Pasefika latou ia, se i fai se latou tala pe faapefea ona fai le galuega. Aua e manatua, i mea faapenei, e tele sa ma tapu, e le gata i le tapenaga o le mea, ae ono i ai nisi o lo o tanu ai totonu. O lona uiga la, e le gata e fai le suesuega, ae pe faapefea ona faia se mea e malu ai le mana ma le mamalu o le talafaasolopito lea ma le molimau lea ma le tu ma le aga ia a le atunuu a latou ia. O lena la na fautua mai ai, ia vaai. Faatino loa le galuega. La faatino le galuega, ae afai e maea le galuega, ia e tautuaga ma oe, ia fai uma mea e malu ai, aua ne i ai se mea foi lele e tusa ma le aganuu faapea ua soli faavae, po ua le, po ua sopo tuaoi i le tofa ma le se mea sa foi la le i totonu o le aganuu. O le faanaunauga lena o le toeaina, ia ona fautuaina loa lea, e a pe a aumai nisi mai fafo, Toga, Fiti, ia Niu Sila, e omai e faatalatalanoa pe faapefea ona fai le galuega lea, aemaise la i le aganuu, afai ua soli tofaga, po ua soli se sa po o se tapu o le aganuu, e faapefea la ona faalanu? Ia, o a uma foi mea ma taga ma mea uma lava o le tu ma le aga, e puipui malu ai o tusa ma le va feagai ai ma latou ma le Atua foi, aua e leaga e sa mea ia ma e mamala. Ia, o le o lau la faamatalaga i le le agaga o le tagata foi lea, e le se tagata e faatageno se mea e fai. Afai e fai le galuega, fai ia maea ai. Ma le tasi, ia ia taimua lava ma faapena ona limataitaiina le galuega e sa ma tapu ma le mana ma le silafia o e e faasino i ai, o tagata o le Pasefika. Malo faafetai. Lau Afioga, o le a la lea mea e tau o le pule melei? Po o le mea o le igoa o le fanua, po o le mea na ala ai ona, ia aua o lea ua manino le mafuaaga ua ala ai ona oo mai toa. O le manao lava e sailiili, po o le a tonu lea mea. A o le taofi o oe lau Afioga i le Tama Aiga, aemaise e augatuaa, na faapefea ona na oo mai ia Taisi le fanua lea, ae po o le a le uiga o lea mea? O le, ia o le a faamatala muamua le tala faasolopito. Lelei. O le tulaga i le tala o le mea lenei e pule melei ma le foafoaga mai foi la lea e aumai i upu, pule melei. O lona uiga la, aua e la i ai suesuega, o le a le uiga o le upu lea pule melei? Pei la o lau matau atu, o lo o faapea mai ia se mau, e sili le o pea i upu, pule melei, o lona uiga, pule melei, o lona uiga ua iloa le uiga o le upu pule, ae sue la le melei. Melei. Ia, o le melei la lea, lea la e pei o lo o faapena ona faamalosi ai le mau lea, o i e ui mai ai, i i la i mea o atunuu na lea e tai tutusa ai Le gagana. 1, 2, 3, 4, ia o mata, lima, toto, mea taliga, mea na, e pei o lea la e fai mai ai isi, o i i le mea lea e omai ai tatou nei, ia o lo o faapena le felavasai. A o le mea la ou te fiafia ai i le toeaina, e ui i lana mau faapea o i i South America lea sa, ae e le i taofia i ina, na malie ai sue, sue pea i le tu ma le aga, ia afai lava e aumai o le mau e lagolagoina i la, ia e leai se mea afaina ai. Malie. Ae o le mea latou ia ia taumafai lava ona tausisi, ia apoapo uma mai ia le molimau faavaea e fai ai le galuega. O le o le galuega la lea sa suesue ai Pule Melei, Na taunuu le mea na manao ai Toa? Na taunuu, e taunuu aua e na manatua la, na aumai tagata mai fafo a, taugata ia tagata, ia aumai ma masini, ia o mea e tau miliona i lou iloa ia le galuega na fai, ia o le mea foi la lena e fougata ai, e se Malo pei o tatou nei, ona fai se mea faapea, ia a fai atu la faapea, oi ae e sili ai le o e fai le togafai ma le i lo le faaalu, ae e mo le E le o iloa le feau. O le feau ma le tala faasolopito ma le mau, e faapena ona lagolago ai le mea e lelei ma le mea e le lelei, aua e leaga e i ai uma lava mea o mea anoa e tulai mai i le mea lenei. Ia ma ua avanoa ai foi la ona talai ia tagata mai tua atu o Samoa, ia tagata iloga foi lele i mataupu faapenei. E i ai le au Maori, e i ai le au vaega i Fiti, Toga ma le vaega lena e omai uma se i faitonu la i le tapenaga lea o le a fai. E pei lava o le fautuaga a le toeaina, o a uma lava taga, ia fai. Ia, la lea la na tapenapena i mea eseese faapenei, afai la o le a lalaga, ia o lona uiga, o le liu tofaga le mea lea o le a oo i ai, ia ma tagata foi lele, ia pe faapefea ona fai ona faamagalo ia se sala foi la lea. Ia ona fono ai la lea o matou, ia e tele lava la mea foi lea sa faatulai mai i le tu ma le aga, ia ma le tatou aganuu, o liu tofaga, o a igoa mea o mea, ia e faapena foi ia saili ina ia magalo, aua ne i avea ma se ma se sala foi la lea po o se mea faapena ona ua na faa tamai ai ia e le gata i lea ae a o matua foi la lea. Malie. So ia o mea uma la na lea sa tapena lelei e le i faia fuatasi aua leaga e na manatua afai la o le mea lea e aafia ai Polenisia e tatau ona apoapo mai ma nisi o latou. Se atunuu. Ia ua e aafia ai, ae le gata i le taimi lenei, ae mo le agai atu i luma. Ia o le tulaga lena na oo i ai Tapuala. O vaai atu pe a fua foi i tusitusiga o lea sa tou i ai faatasi i le tapenaga o le faamoemoe. Ia, tuumalo ai loa lea o le alii, a o lea ua faagasolo le faamoemoe. A. Ioe, ia o se faanoanoaga ia ka ita, aua e ese le E ese le uiga o lea tagata, o se tagata e tautamalii, o se tagata e faaaloalo, o se tagata e naunau faamaoni e sue ia le mau faavaea. Ia e le e leai foi la vaega e manatua foi, a oo la i le vasega lea ma feagai ma papalagi, e i ai lava e faapena ona i ai le faailoga lanu, pei e vaai maualalo ma faapena ona fetuu mea o le mau a tatou matua. E le faapena la le toeaina lea. Ia e te iloa mai lava i mea e fai, ia lona faaaloalo ma lona aloaia, o tu ma aga ma talitonuga a tagatanuu o lea e feagai mai. Ia aua o le vaavaai atu i tusitusiga o lana mau lea. Aua le vaai maulalo i le mau a matua. Ioe. E na te faatauaina le mau a matua. Ioe. Ioe. O le mau lava lena a le toeaina. Aua ne i fa... E leai, aua foi ne i fuaao tatou. Faapea o tatou e tele le tatou science. Ia, ma le tatou iloa. Leai. E leai, e tele ma anoa mea la i tua atu o le science. A e tatau ona tatou asiasi ai, o le tatou maua lea o le loloto ia ma le faavaea o le mana ia ma le aua e i mea uma e le mafai ona e fuaao le Atua e afua mai ai le faamanuiaga ma le lelei o aiga ma nuu ma Malo. O lona uiga la, e te silisili e le gata i tagata, a o lou silisili foi lena, o la e saili po o fea tonu le mea e i ai le finagalo o le Atua. Moni lava. Ma o le mea la e la e fai mai, aua ne i fuao se isi faapea ona o le science, po o le poto foi lele mai fafo. Leai, aua e te, e le o ia oe le atoatoa. E vagana le Atua e i ai le atoa. Ma o le mea foi la lena, i totonu o le mau a matua, ae le i oo mai foi le talalelei ma mea na, E le i tuulafoaiina e le Atua tatou matua. E tele mea o le savili, o le sami, o mea uma o la e aumai ai le feau. O ai la e afua mai ai le feau o le a ae le palolo? E afua mai i le Atua. Aua o le mea ia e te vaai i luga i le masina ma le va, ia, ma e vaai le fua o le tau. O ai la e aumaia le faailoilo? O le Atua. O mea la e i le mea agaga o le toeaina latou ia, aua ne i ai se isi e fuaao pe faamaualuga. E le gata e saili le tu ma le aga, ma le tofa ma le faautaga ma le mana o na mea i totonu o se aiga po o se nuu, ae te saili foi ma e fesili, fea le mea o i ai le finagalo o le Atua. I la outou sailiiliga lau Afioga i le Tama Aiga aemaise foi le faataunuuina o le miti na manatu i ai Toa, na maea ona outou saili atoa Pule Melei, aua le tau matau atu e le se mea itiiti. E le se mea itiiti, o lea, o le mea foi la lena o lea o lo o feto'i ai nei, aua la e manaomia tupe e faaauau ia le galuega foi la lea. Ia, ma e manaomia foi ni tagata e pei o le tamaloa lea, e alofa ma faaaloalo i le mau a matua, mau o tatou matua. Ma e manao lava ia saili tonu po o le a le mea la e aumai e matua. Ia, aua i lona talitonuga, e le i ai se taimi faapea na tuulafoaiina e le Atua ia se atunuu po o matua. E leai e talanoa mai toe lava le Atua i nā tagata ma isi tupulaga. O le mea la o le galuega a tatou, aua ne i fuaao se isi i soga poto i le saienisi pe fuaao, a ia manatua, o le Atua e afua mai ai mea uma. Ma o le galuega foi la a tatou nei, po o le galuega faasaienisi, po o le galuega faapolofesa, po o le a lava ia le galuega e fai, o mea lava ia e faapena ona lalamua i le tatou suesuega, o fea o i ai le Atua, fea o i ai le amiotonu, fea le sao, fea le alofa. Ia, o le mea lena e fai ai ia le tatou taulaga. O le a le tele o le fanua le i ai Pule Melei Tupua? E pei uma e lata i le 2000 ea, pe o se mea Ia eka. Ia eka. I. Ae le o gatotonu lava i ai le maupuepue lea. Lea e taua nei o Pule Melei. Le maupuepue lea, le mea e mataina foi, a e tu nei i luga, e te tilotilo atu i Manono, ia ona faasolo atu la lea i tua. Pei o se faasinoala. Ia. O se alavaa foi lele o lea, pei lava o le manatu i tagata foi ia e o fai Fai mea vaai. Tagata foi lele ma mea vaai. O lea, o le ala lea. O le lona uiga, o le faasinoala lea e te alu atu ai, e alu atu lava i ina alu atu i Manono. Ae pei o le taoa lea i le malae vaalele, mataitu vaa ma mea faapena. A, pei tau faapena le nofoaga lea. A e oo i ai, a e te tu i luga ma e vaai mai la i le mea lea, e te manino i lau vaai, pei o se faailoilo o le alavaa foi la lea. Aua o lea e matau atu o le 2002 na amata ai le sailiiliga. Ioe. E le i toe faia la sailiiliga e oo mai le aso. E le o toe fai, la e i ai tusitusiga a tagata foi ia, ae le o toe i ai se sailiiliga faasaienisi. O le mea lena e manaomia tele, aua o le mea e tatau ona faaauau. Ia, o le, ona ua leai nei toa, ia, o le mea la lea, o le pine faamau la lea o le taua o toa, aua o lea e tele tagata na faifai i le toeaina ma fai mai a mea ai. Ae ana faapea la se moni lena mea, lo latou manatu ina atinae le mea lea, e tuu latou ae omai la e faaauau le galuega lea, ae leai lava ma se isi ua aumai folafola mai se tupe po o se mea faapena. Aua e atonu e le o, ua leaga o si toeaina foi e fai faapena e fetuu e le toatele foi o le lalolagi. Atonu e o isi taimi e i ai lota manatu foi lele pei o le fuā. I le amagaia ma le ma le faapena ona tele ia tupe aua o tuaiga faapena a lauiloa le lalolagi e aloaia. A alu atu loa pei lea o le mea e le i umi lava, na o le alu atu lava fai mai, ia lea ua maua le tupe e fai ai le mea lea. Ona ia, o le mea la lea e le e le ua ia te au ia, ua le gata e sue ia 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 lau faamatalaga foi lea, sue ia Tagaloa, ae leai o le mea lea ua sue toa. Sue se toa e sau Mo'i Toe lava. fai ia ma au alu ia le galuega. Malo faafetai. O le na afea lava i le malelega a lau Afioga, pei o lea nofoaga o se tasi lea o maua matua. Ioe. Atonu foi o le taua lava lea e leai ona i ai lou agaga e tatau lava ona faaauau suesuega o le mea lea. Ia, sure. Ou te talitonu lava au ia e tele le aoga tatou te maua mai ai. E le gata i lea, ou te le o fai atu la sau faamatalaga faapea e sese pe leaga ia le mau o i ai nei e tagata, e leai. O lou lava taofi, sa talanoa le Atua i matua. Matua, mo'i lava. O lona uiga la, tatou o e asiasi Le mau o i matua. le loloto ia ma le anoa o le mea lea, aua e manatua foi, ia, o nā mea, i le tofi eleele ma le tofi ma mea faapenei, o la e i ai tapu ma sa. Mo. Ioe. Ma o le mea foi la e le tatau ona soona tofotofo se isi i ai i nā tulaga, e tatau lava ona puipui lelei ia le mea, a ia malamalama la, po o le a tonu la ia le faavae ma le mea amiotonu e malu ai ia tagata mo nei ma taeao ma ona talatu. O la foi ua silafia e le Malo so'u manatu. Ia ma a o le tulaga ia te au ia e faaataata atu faapea i le mea lea, o le mau o toeaiina ia e taoto mai nei, o le faitaulaga, o le mea lena e te maua ai le faamanuiaga. Na malaga mai le afioga i le Kovana o Niu Sila i le faamanatuina o le 60 tausaga o le tatou atunuu. Ae mea nei afea ai le mataupu lenei. O le a se taofi o lau afioga i le Tama Aiga e le o tasi lea taua o le faaauau o le sailiiliga lea ina ia pine le mea lea ua mau i ai ia Maori. Ioe, oka oka se manaia o lena mea. Ia, ae o le isi foi mea e taua i le mea lena, ia tau solomua ia tatou. Ei. Ona faataua le tatou, le mana ma le mamalu o le faasoa a tatou matua. Ia, o le mitamitaga foi, ona o lea ua saunoa mai ia le Kovana. Ia, ae o le tamaitai Maori. Ae a e silasila foi la ia i le matou galuega ia e fai, toatolu lava Maori i lau iloga na lea sa matou galulue faatasi i le mea lea. Aisea? Aua leaga e le se tofi faapitoa i Samoa. Mo'i lava. O le tofi mo le atu Polinisia. Malo faafetai. Ia, le atunuu e o lena ua e faafofoga i le vaega muamua o le faasoa a le Afioga i le Tama Aiga i le pepa lenei ua faaautuina o le sailiga o Tagaloa. Ae mea ane, ia, ua i ai ma le pule melei i le mau a Samoa i vavau ia ma le mau faasaienisi. Tulitao mai le vaiaso fou, o le amata lava ona tatala le tofa, faaeva foi le malelega a le Tama Aiga ina ia faamanino vaega uma ma ia maua tonu le auga o aute o lenei faamoemoe ma lenei polokalame. Manuteleina lau faasausauga Samoa, faafetai tele le mafuta mai, faasoifua ia.